Hujan deras selama 3 jam di Kabupaten Ponorogo mengakibatkan air di sungai meluber hingga ke jalan. BPBD Ponorogo juga menutup akses jalan guna meminimalisir kendaraan yang melintas. Selain itu, luapan sungai juga masuk ke pemukiman warga. Beberapa titik ruas jalan di Kabupaten Ponorogo tergenang air pada Selasa malam, di antaranya adalah Jalan Letjen Suprapto, Jalan Menur, dan Jalan Subali. Di Jalan Menur dan Jalan Letjen Suprapto, Kelurahan Ronowijayan, Kelurahan Siman ini, air dari selokan meluber hingga ke jalan raya. Bahkan ada yang sampai masuk ke dalam rumah warga. Iwan, warga setempat, menjelaskan, air mulai meluap jam 5 petang setelah sebelumnya hujan deras selama 3 jam. Diduga peristiwa tersebut dikarenakan terjadinya pendangkalan pada aliran sungai setempat, sehingga air kiriman dari wilayah Kecamatan Pulung meluber hingga ke jalan raya. Ya, kurang lebih ya, jam 5. Jam 5? Ya. Terus sebelumnya hujan dari jam berapa? Jam 3. Jam 3 sore sampai jam 5. Hujannya deras apa enggak sih, Pak? Hujannya deras sekali, lebat sekali. Akhirnya bisa air bisa meluap. Kalau di sini udah sering kejadian banjir kayak gini? Ya, sering gini. Kalau Jalan Menur sering terjadi banjir setiap hujan lebat. Itu akibat dari apa sih, Pak? Dari luapan air dari arah Sukun. Dari arah Sukun, ya. Adi, petugas BPBD Kabupaten Ponorogo menjelaskan, akibat luapan tersebut ada beberapa rumah yang halamannya tergenang air. Pihaknya juga melakukan pengalihan arus lalu lintas guna mengantisipasi adanya kendaraan mogok yang nekat melintasi genangan setinggi di atas mata kaki tersebut. 15.17.00 dan sampai saat ini masih ada genangan air di jalan, khususnya di arah dari Jeruksing ke utara ataupun sebaliknya. Untuk ketinggian bervariasi dan juga masuk ke rumah warga. Terus ini dilakukan pengalihan arus ya, Mas Jani? Iya, kita dari tim gabungan TRC BPBD dan juga teman-teman relawan melakukan pengalihan arus untuk mengantisipasi kendaraan yang mogok. Selain itu, luapan air sungai di Jalan Subali, Kelurahan Surodikraman, Kecamatan Kabupaten Ponorogo juga menggenangi area pemukiman setempat. Ketinggian air hampir selutut orang dewasa. Ega Patria, JTV, Ponorogo.